Hai guys, balik lagi bersama saya di channel Sangkut YouTube. Di kali ini gua mau unboxing baju kesukaan gua. Oke, tapi sebelum itu jangan lupa di subscribe, like, komen, dan nyalakan tombol loncengnya. Bantu share video kami ke teman-teman kalian. Oke, yang ke satu, pertama jaket dulu ya. Jaket Billionaire. Tuh guys, jaket ini menurut saya keren banget. Karena apa? Karena jaket ini yang pertama, ininya ada gambar orang gitu ya, ada motif-motifnya, dan ini ada kantongnya juga nih ya, ada kantongnya, dan ini ada gaya-gayanya, fungsinya untuk tali, dan ini juga nih kantongnya ada lurus semua ya, tapi ini kantong lebar banget. Ini keren sih gambar orangnya. The Frog of Billionaire Straight Bass Fresh God Wild Bass by the Gig Mix. Ini tulisannya juga keren karena tulisannya bahasa Inggris. Oke, ini posisinya ke satu ya, dan kita lanjut ke dua. Yang kedua adalah ini nih. Ini aku baru beli nih ya, aku belinya nggak lama nih ya. Tuh guys, jaket ini menurut saya jaket kesukaan saya banget. Ini yang pertama ya, gayanya ini, motifnya ini kotak-kotak warna abu-abu. Tuh abu putih dan biru. Motifnya, warnanya ada 3. Saya suka banget jaket ini. Jaket ini dengan dibanderol harganya lumayan terjangkau, 100.000. Oke. Posisi ketiga, baju batik. Baju batik banyak adem banget, dan dia motifnya itu kembang ya, motifnya kembang. Warnanya yang paling keren banget ini, baju ini warna merah, dan di ininya nih ya ada motif lagi nih. Tuh ini dan ini nih ya. Ini warnanya sih ada berapa ya? Bentar, saya hitung dulu ya. Merah, putih, hitam, putih, terus merah tua ya, dan udah segitu saja. Ini warnanya ada 3 ya, 3 warna. Tuh. Tapi sayangnya ini kancingnya ini saya copot nih ya, enggak tahu. Karena ini banyak banget, ini dibanderol harga 60.000. Posisi yang keempat, baju ini nih guys. Baju ini bagus banget ya. Karena apa? Karena baju ini motifnya itu kotak-kotak ya. Motifnya itu dawa-dawa dengan warna 2 warna, pink dan putih. Dan kancingnya juga bagus banget, disesuaikan dengan warna. Kancingnya warna putih dan benangnya juga warna hitam gitu ya.
Dan ini rapi banget tuh, bahannya juga kokoh tuh, tidak mudah sobek. Dan motifnya ini ada lagi tuh, warna merah dan biru tua tuh ya. Bagus banget nih kalau menurut gua, original tuh guys. Ini baju original banget ya, banyak sih kokoh tuh. Tidak mudah sobek juga tuh. Ini dibanderol dengan harga 70.000. Wajar ya, original 70.000. Sekecil ini ya, 70.000 wajar. Ini ada yang 35 baju itu ya. Tapi saya yang suka aja belinya ya. Kalau yang enggak suka, buat apa dibeli? Nanti ujung-ujungnya tidak dipakai. Kita rekam baju-baju favorit saya. Terima kasih konten saya hari ini. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan tombol loncengnya. Dan jangan lupa follow Instagram saya, Bang JR. Selamat bertemu lagi di video selanjutnya. Bye-bye.